Ya caba si tin hobennan femenino cu ta entre edad 17 te 24, 25 aña, perdon, cu tin interes pa e trayecto, no hesita di tuma contacto cu nos. Ya caba nos tin un lista, un di vista di hobennan cu ta interesa, no solamente hobennan femenino, pero hobennan masculino tambe cu no a logra den e grupo, pa nos tuma nan informacion, pa asina cu nos start, nos tuma contacto cu nan. Ya caba pa otro luna nos start cu inscripcion pa e grupo di damas, pa asina nos por start un grupo augustus, pasobra cu ya con bay bin, esey nos ta tambe pa sigui trae un grupo di mucha muhe tambe, pero ya mester tin hobennan femenino cu ta interesa tambe den haci esaki. Dus e palabra ta keda semper: no hesita, djis bin tuma informacion y no ta mara na nada, dus di bin haci actividadnan, bin purba e trayecto cu un trayecto cu ta funciona. Nos ta bezig ya caba 16 aña cu e trayecto. Manera siman pasa nos a rond af e di shete grupo caba di SVT mucha homber, nos a rond af dos grupo di mucha muhe caba, cu bo ta wak cu e hobennan a cambia nan bida, cu hobennan ta na trabou. Mi tin hasta un dama ook nan cu ta den opleiding militar, cu ta bayendo hopi bon, e ta bayendo persoon pa caba finalisa su trayecto militar. Dus ora nan tin diferente, mas cu suficiente voorbeeld cu e trayecto cu nan ta yuda e hobennan. Dus ora nan hobennan masculino, femenino, perdon, cu ta interesa, tuma contacto cu nos mas posibel y asina ya caba nos pa cuminsa cu e proceso di inscripcion. Nos ta start na augustus cu e grupo di mucha muhe, si tur cos ta bon. Dus ora nan mas.